Аԥсуа бызшәеи акультуреи реихаҳара иацхраауа аусбарҭақәа хәба ирзааҭгылеит аицлабраҿы ашкол хәыҷқәа. Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аԥсуа драматә театр иазкын раԥхьатәи аусумҭа, ақәгылара видеоанҵамҭала ихарҭәаан. Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аԥсуа ҳәынҭқарра атеатртә ҟазара ихәышҭаароуп. Жәаҩыла аҟазара азҟазацәа дуқәа еиҵазааӡахьоу, зхатә ҷыдара змоу амилаҭ театр ашьапы иахьықәгылаз аԥсуа жәлар рдоуҳатә культура иаҳҭынроуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳазхәыцуа ҳалагеит атеатр аҿиара. Иара убри аҩныҵҟа аԥсуа бызшәа шыҿио, иахьынӡаҿио. Убри аинтерес кны напы ҳаркит аҭҵааратә усумҭа аҩра. Ашкол хәыҷқәа ражәақәа рыла атема аус адулараан иҿыцыз адыррақәа дырҳаит. Атеатр ҳаҭааны аҭоурых еилаҳкааит, иаҳбақәаз рацәоуп, аинтерес даараӡа иаҳнаҭеит, иҭбаахеит атеатр азы иҳамаз ҳдыррақәа, иара убас аспектакльқәа ҳарҭаауан, ҳашкол аҟынтә, ҳашкол аҿгьы имҩаԥган атеатр иадҳәалаз аусмҩаԥгатәқәа, убри нас сара сзы иҿыцхеит, избан акәзар, атеатр азыҳәан ҳәа иаҳа издыруаз рацәахеит. Аицлабраҿы аԥсуа телехәаԥшреи аԥсуа радиои ирызкыз аусумҭақәагьы ыҟан. Ашкол хәыҷқәа аҭоурыхи иахьатәи аусуреи ирзааҭгылеит. Иҟоуп ажурналист изанааҭ шьҭаҳкаандаз ҳәа агәаҳәара зызцәырҵызгьы. Арадиои ателехәаԥшреи еизааигәоуп. Зны-зынла адырраҭарақәа рыҭарала арадио ателехәаԥшра ианаԥысуагь ыҟоуп. Ателехәаԥшраҿы иҟоуп ҩ-махәҭак, ажәеи асахьеи. Арадио акәзар, уаҟа зегьы ҵкыс измоу ажәа ауп. Аԥсуа радиоаҿ ҳахьнеиз, ауаа ҳбеит, ажурналистцәа ҳразҵаауан, убри даара аинтерес скит, избанзар, дара санрацәажәоз, са сгәы иаанагон, абыржәы саргьы сдухар, ажурналистика сҭалар, дара реиԥшҵәҟьа сара азҵаарақәа ансырҭалак, ҭакс ирысҭои ахәыҷқәа ҳәа схәыцуан. Убри азыҳәан даара аинтерес аман. Са сгәы иаанагоит, ишиашоу ицо аефир аҿы аинтерес иаҳа иамоуп. Усҟан економист сҭаларц сҭахын, аха уажәшьҭа сгәы иаанагоит ажурналистикагь сҭалар. Ари аицлабра хықәкы хадас иамоуп аҵаҩцәа аҭҵааратә усура радыԥхьалара, насгьы аԥсуа бызшәазы ржәара арҭбаара, рхатәы бызшәа агәыбылра дыркра. Аконкурс иалахәын 10-тәи инаркны 11-тәи аклассқәа рҟынӡа аҵаҩцәа. Аусумҭақәа рыбжьара аҳәынҭқарратә аҿар ртеатри Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеии ирызкыз атемақәагьы ыҟан. Изеицәаҳӡои маҷк ахьыцҳара иаҟалаз, абри зегьы гәыҵхас иҳамоуп азыҳәан, аҩны, ашкол, ашәҟәқәа рымацара иахьа ҳаԥсуа бызшәа аиқәырхара, иарала ицқьаны литературатә бызшәала ацәажәара уадаҩхеит. Убри азын даҽазныкгьы ҳазхьаԥшырц ҳҭаххеит, ҳаԥсуа бызшәа иацхраауа аԥсуа телехәаԥшроума, арадиоума, ҳатеатр, атеатр аҿы ауаҩы дықәгылан данцәажәа, дызлацәажәоз ибызшәа ԥшӡара агьама. Абри, абарҭқәа рзыҳәаноуп, насгьы сынтәа, нас, Дырмит Гәлиа ииубилеи ыҟан, абарҭ амузеиқәагьы еиҳараӡак убри азыҳәаноуп ахәыҷқәа мҩахыҵырц, ирбарц, иҭырҵаарц изнысыз аҭоурых. Аӡбаҩцәа иҟарҵаз алкаақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит 10-тәи ашкол аҵаҩцәа, аҩбатәи рҽаԥсартәит аԥшьбатәи, афбатәи ашколқәа, ахԥатәи аҭыԥ аҿы ахәбатәи, 13-тәи ашколқәа. Дара аҵараусбарҭа аҟынтәи аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.